Гүзәл Нәфил кызы Шаһисултанова, Стәрлетамак калаһынан. Гүзәл тыйып юкка гына ата-әсәһе исем кушмагандыр был һылыуга. Ысынлап та, ул гүзәл затка гына хас булган бөтә матурлыкты, ягымлылыкты, һөйкемлелекте үҙенә һыйдырган. Күңел матурлыгын, сафлыгын ул йыр аша халыкка еткерергә теләй. Минең өсөн конкурста еңеп сыгыу мотлак түгел. Иң һәләтле йырсыны халык үҙе һайлар ди Гүзәл. Күктән ергә йондоҙ яуған саҡта, күҙҙәреңә ҡарап һораным. Һөйөрһөңмө мине йылдар һалһа, йөҙҙәремдә биҙәр һырҙарым. Йәшек менән китһен матурлыҡтар, тик китмәһен гүзәл яратым. Беҙҙең хистәр, беҙҙең аҡ бәхеттәр, татымаһын берҙә юғалтым. Йылдар үткән һайын артта барһын, йәшлектәге изге яратым. Йәшлек тигән ярһыу аттар сабыр, үҙеп китә беҙҙең ғүмерҙән. Күңелемдә ҡалһа бары дәрттәр, яҙмаҫһыңмы ошо һөйөүҙән. Йәшек менән китһен матурлыҡтар, тик китмәһен гүзәл яратым. Беҙҙең хистәр, беҙҙең аҡ бәхеттәр, татымаһын берҙә юғалтым. Йылдар үткән һайын артта барһын, йәшлектәге изге яратым. Йәшек тигән ярһыу аттар сабыр, натлап иркәләрне ҡулдарым. Күҙҙәреңдә йылы нурҙар күрер, һөйөүемә ғүмер юраным. Йәшек менән китһен матурлыҡтар, тик китмәһен гүзәл яратым. Беҙҙең хистәр, беҙҙең аҡ бәхеттәр, татымаһын берҙә